Da ni wedi ennill cytundeb newydd ar y cyd efo M-Spark i redeg hwb metergarwch ar ran Llywodraeth Cymru. Yn fras iawn, y bwriad i darparu pecyn o gymorth i entrepreneuriaid y draws gogledd o Llewyn Cymru. A dyna ni angen creu pecyn o weithgareddau fydd yna ddysgu, ysbrydoli a cyffroi pobl sydd unau mewn busnes neu meddwl cychwyn busnes. A dyna ni angen dau berson i helpu ni wireddu'r gytundeb yma fydd dros tair blynedd. Yn gyntaf, dyna ni chwilio am cydlynydd ar gyfer y hwb. A person yma fydd yn gyfrifol mae gwaith y ddydd. Dyna ni chwilio am berson hyderus, trefnus a bywiog. Ac yn ddelfrydol fydd gan y person yma gemdir mewn busnes neu cymorth busnes. A'r cyflog yw... Da ni hefyd yn chwilio am swyddi cefnogol. Fydd yn cefnogi'r cydlynydd ac yn dod trefn ar gwaith papur. Fydd angen y person yma fod yn hynod o derfynus efo llygad am fanylder. Y cyflog am y swydd yma ydy... A hefyd, mae mewn yn bwysig, mae Menter Môn yn rhan o gronfa pensiwn Llywodraeth Leol. Felly mae pensiwn dyn ni'n mynd i gynnig yn bensiwn heb ei ail. A bydd y hwb mentergarwch wedi leoli y Manem Spark ar Ynys Môn. Oes yr olaf gwell i weithio yng Nghymru. Am ragor o fanylion am y swyddi, ewch i'n safle we.